الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهاية، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا، وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Halaman 89. ولقد أحسن حسان بن ثابت رضي الله عنه حيث قال. Ini sambungan dah sedikit lagi kisah tentang Nabi dan Sayyidina Abu Bakar dalam pelarian menuju kota Madinah. وثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل وكان حب رسول الله قد علموا من الخلائق لم يعدل به بدلا. Itu syair lah. Artinya pian paham sudah tuh. وكان خروجه, itu pujian, pujian kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi syair itu memuji kehebatan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di dalam mengawani Nabi waktu hijrah ke Madinah. وكان خروجه صلى الله عليه وسلم من مكة يوم الخميس. Jadi sidin Nabi dengan Sayyidina Abu Bakar keluar dari kota Makkah hari Kamis. Hari Kamis. وخرج من الغار ليلة الاثنين. Sedangkan sidin keluar dari gua, gua itu, gua Tsur kah, ليلة الاثنين, malam Senin. لأنه أقام فيه ثلاثة ليال, 3 malam sidin badiam di situ. من أول ربيع الأول, dari malam pertama Rabiul Awal. ودخل المدينة يوم الجمعة 12 ليلة خلت منه. Nah, lalu sidin sampai ke kota Madinah, jangkanya waktu 12 malam sampai ke kota Madinah dari gua nintu. Titik, habis kisah di situ. Kisah tentang Nabi hijrah. Itu sekilas lah nintu kisahnya. وحكي, nah ini riwayat yang bahasa pulang, kisah bahasa yang judulnya semalam mengisahkan tentang iblis. Jadi yang kita baca ini sebenarnya manakib iblis. Diriwayatkan, حكي, diriwayatkan, dikisahkan atau dihikayatkan. أن زاهدا من الزهاد, ada seorang ahli zuhud, orang yang hatinya tadi hanya gemar dengan urusan akhirat, itu disebut zuhud ngarannya. اسمه زكريا, ngaran sidin Zakaria. مرض مرضا شديدا. Suatu hari sidin garing, garingnya tadi bangat. Maantara aja kita, antara hidup lawan mati. ودنا وقت أجله, ketika dekat waktu ajalnya, فأتاه صديقه في سكرة الموت, lalu bailangan kakawanan sidin, di antaranya ada taman akrab sidin yang mailangi sidin. Waktu paharatan sidin sakaratil maut. ولقنه, kawan akrab sidin ini mantalkinakan لا إله إلا الله محمد رسول الله. Waktu sidin model kaya angah-angah sudah tu nah. Lalu sidin ditalkinakan oleh kawan akrab sidin. Sakalinya فأعرض الزاهد بوجهه. Si urang zuhud ini berpaling mukanya dari taman sidin tadi. Kawan sidin tadi mantalkinakan sebelah kanan, lalu sidin bapaling muha ke sebelah kiri. Kada mahirani dan kada manyahut, kada maumpati ucapan talkin لا إله إلا الله محمد رسول الله tadi. Jadi ketika dibisiki لا إله إلا الله, bapaling sidin. Mudah kaya maacuh di kita. Nah, ولم يقل, dan sidin kada umpat manyahut. Kada manyahut. وقال له ثانيا. Lalu kawan sidin ini lagi pulang maulangi mantalkinakan yang kedua kalinya. فأعرض, sakalinya si urang yang zuhud ini tatap bapaling pulang. Dua kali sudah, dua kali bapaling ja kita, dua, artinya kaya menghindar itu nah. Dua kali bapaling. Faqala lahu salisatan. Imbah nitu pulang yang kawannya akrab sidin tadi ni lagi pulang mentalkinakan sampai yang ketiga kali. Faqala, sakalinya mau baucap si zuhud ini nih, si zahid ini nih. Apa ucapan sidin? La aqulu, aku kada handak baucap, jar sidin. La aqul, aku kada handak mengucapkan. Nah, itu ucapan sidin. Maka bingung ai yang hadir ini nih. Kenapa maka urangnya ahli ibadah, zuhud? Faghusyiya ala sadiqihi. Lalu sidin yang si zahid ini, si urang zahid ini kada sadar, kada pinandu lawan teman sidin tadi. Karena dalam situasi yang mencekam jar kita. Dikira ti handak mati sudah. Falamma kana ba'da sa'atin wajada zahidu khiffatan. Beberapa saat si zahid tadi menemui masa yang model kaya tasigar sedikit awak timbul, padahal kan model kaya handak mati sudah tuh. Sakalinya ada rasa khiffah, rasa ringan, rasa nyaman, rasa kawa bapandir. Nah, imbah rasa nyaman, rasa kawa bapandir, fafataha ainaihi, sidin buka mata sidin. Sidin buka, faqala, lalu sidin baucap, jar sidin, lalu sidin pinandu lawan yang, oh, kawan pang sakalinya sidin nih. Lalu sidin baucap, hal qultum li syai'a? Nyawa adakah tadi baucap lawan aku sesuatu? Ada mamandiri aku kah? Berarti kada sadar sidin. Qalu, ujar yang hadir barataan di situ, na'am. Kami ada tadi maucapi pian. Na aradna alaika syahadata salasan. Bahkan kami tadi, kawan kami yang khusus ini nah, mantalkinakan pian akan dua kalimat syahadat tiga kali lawan pian. Fa'aradta fi marratain, dan pian berpaling muka dua kali, dua kali talkin tadi pian berpaling muka. Wa qulta fi salisah, sedangkan pada yang ketiga kami mantalkinakan, pian baucap, la aqulu, aku kada mangucapkan. Nah, jadi dua kali bapaling, satu kali baucap, respon dari tiga kali talkin jikir tadi. Nah, faqala, jadi ujar sidin, sidin kawa sudah bapandir nih, yang sakaratil maut tadi nih, kada jadi mati sakalinya, takutan lawan corona, kada jadi mati. Kalu pina covid, kada jadi sidin mati. Faqala, lalu ujar sidin, atani iblisu alaihi laknat. Datang kepadaku si iblis. Waktu itu tuh, waktu aku sakaratil maut tadi nah, datang si iblis. Wa ma'ahu qadahun minal ma. Dan si iblis tadi membawa samangkuk banyu, banyu sigar. Berarti urang handak meninggal ini, sidin ini sebenarnya pacang meninggal jua pang, cuma diberi kesempatan ada rasa ringan bapandir. Nah, jar sidin, iblis datang lawan aku membawa secangkir banyu. Padahal aku waktu itu dalam keadaan haus yang luar biasa. Seandainya banyu di dunia ini seluruhnya diminumakan kepada orang yang handak meninggal dunia tuh, yang angah-angah tuh nah, itu kada hilang hausnya. Saking haus banar tuh. Jadi banyu itu penting banar. Artinya diperlukan, dihajatkan banar oleh orang yang handak meninggal dunia. Saking hausnya nintu. Sakalinya datang iblis membawa banyu. Sidin ni, iblis ni kada berupa iblis jua lah, cuma urang ni urang zahid, pinandu lawan iblis. Nah, pinandu lawan iblis, nya bisa berupa kuitan, bisa berupa urang tuha yang bapakaian bejubah, nang kaya itu, kada berupa iblis pang. Cuma si zahid ni pinandu, ini iblis. Fawaqafa an yamini, lalu si iblis tadi mamaraki aku dari sebelah kanan. Wa huwa yuharrikul qadha, sambil mengguyang-guyangakan cangkir yang beisi banyu tadi. Artinya mengacari jar kita. Nah, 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 jar banyu, jar si iblis tadi mengacari. Wa qala li, iblis baucap lawan aku, atahtaju ilal ma? Nyawa handak banar kah lawan banyu? Qultu bala, handak banar jar sidin. Jadi sidin jujur, handak banar aku lawan banyu sidin. Faqala, lalu iblis baucap, qul, mun nyawa handak banyu nini, qul, ucapkan, Isa ibnullah, Isa itu anak Tuhan. Isa nintu anaknya Allah. Ucapakan nintu jar iblis. Nah, bila nyawa maucapkan nintu, ni banyu kutuangakan ka muntung nyawa. Nah, fa'aradtu anhu, maka aku berpaling dari iblis. Nah, nintu maksudnya berpaling nintu tuh. Jadi sidin bapaling dari iblis, artinya menghindar, kada mau, tapi kada maunya tadi sambil berpaling, kada baucap, kada mahirani lawan iblis. Dua kali nang kaya itu, sidin berpaling. Wa fis salisah, yang ketiga, qala li kadzalik. Sakalinya iblis ni kada manyarah. Nah, ini kan anak kisah manakib iblis tadi ya kalo. Jadi iblis ini mulai kita dalam keluar dari parut ibu. Nah, sampai kena waktu sakaratul maut, kada berhenti perjuangannya. Handak menjerumuskan kita ke dalam kesesatan supaya kita masuk neraka bakawan lawan inya. Jadi ada jua pang yang patut ditiru di iblis ini sebenarnya. Lah, yaitu istiqomah. Jadi kada pernah iblis ini putus asa. Nah, nintu jalan hulu gagal, jalan hilir iblis. Nya kaitu, iblis ini kada mau bakakarasan. Bila inya nyata kalah, nya ahli perhitungan jua, ahli strategi. Jadi bila inya nyata kalah, mundurnya. Tapi kena ada pulang cara yang lain, tu iblis. Inya istiqomah banar supaya kita tadi masuk neraka. Sampai waktu kita handak meninggal dunia, iblis pun yang datang. Nah, jadi wa fis salisah, sampai tiga kali si iblis tadi baucap nang kaitu, qala li, nang kaitu inya baucap lawan aku, kadzalik, sama. Faqultu, lalu aku kamumunyakan jar sidin, aku baucap, tapi bapaling, la aqulu, aku kada handak mengucapkan, maksudnya mengucapkan Isa ibnullah. Isa anak Allah, itu maksudnya. Nah, ada yang hidup yang mantalkinakan ini kan bingung ya kalo, la ilaha illallah, timbul bapaling. La ilaha illallah, bapaling pulang. La ilaha illallah, la aqul. Ujar sidin, lalu bingung ai dikira napa nih yang bini maka menangis-nangis nih, ya sudah jadi nih mati su'ul khatimah saku lakiku nih. Padahal kaya ini sakalinya rahasianya. Faduribal qadhu alal ardi, lalu terjatuhlah banyu yang dalam cangkir tadi ke tanah. Wa walla rahiban, wa walla hariban, lalu si iblis tadi berpaling dalam keadaan bukah jar sidin. Menyambat la aqul tadi, rupanya sidin manciling jua lawan si iblis tadi. Nya kan ada kisah luku yang nini percaya-percaya kada-kada. Nah, jadi urang wali Allah Ta'ala tu melihat. Jadi iblis ni bisa sidin cilingi. Bukah iblis. Ini berarti sidin wali. Jangankan iblis, malaikat gin ada yang melihat ke wali Allah Ta'ala, nang kaya guru Saman Mulia, guru Padang. Ini guru Sungkul bakisah nih. Tetangga sidin didatangi malaikat Izrail. Tetangga sidin ini urangnya baikan lawan sidin. Imbah datang handak mencabut nyawa, sidin cilingi, bukah malaikat Izrail. Nah, itu terjadi itu. Percaya-percaya, kada-kada. Mun ulun 1000% percaya. Kenapa? Karena guru yang bakisah nitu. Kalau sejarah yang bahari, kisah Nabi Musa. Malaikat Izrail datang batampai tampiling sidin. Pacul mata sebelah. Nang kisahnya lah semalam tuh. Nah, ada itu. Sedangkan para ulama, para wali ini menempati maqam anbiya. Nah, jadi sidin ini la aqul, jar sidin, aku kada baucap nang kaya itu. Lalu waktu sidin baucap nang kaya itu, tagugurlah, terjatuhlah cangkir yang beisi banyu tadi. Wa walla hariban, lalu berpalinglah si anu tadi, si iblis tadi, hariban, dalam keadaan lari. Nah, pian minum. Ulah. Ini anu banser. Nah, menjaga kegiatan majelis taklim kita ya kalo. Jadi mudah-mudahan majelis taklim kita dipelihara keamanannya oleh Allah Ta'ala, berkat bubuhan banser. Nah, berkat ya lah, berkat bubuhan banser. Jadi bubuhannya ini termasuk penjaga para alim ulama, menjaga kegiatan-kegiatan keagamaan. Nah, penjaga bubuhan para habaib di banser ini bagian dari bubuhan Nahdlatul Ulama. Nah, nintu. Pian mengupi kah? Ngopi dulu nah, sambil ngopi nih. Ayo. Ini kada ada banyunya sidin. Jadi ujar sidin, bah aku baucap la aqul, tagugurlah cangkir yang di tangan iblis, iblis pun berlari. Fa ana raddadtu alal iblis. Fa ana raddadtu alal iblis, aku nintu menulak iblis, kada menulak ucapan nyawa tadi. Jar sidin. Nah, la alaikum, aku kada menulak ucapan yang talqin nyawa tadi. Nah, sekarang jar sidin, wa ana, sebelum aku mati nah jar sidin, wa ana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mati sidin. Hah, nah urang wali nyaman haja nang kaya itu. Pada ngalih. Nya urang wali ini sudah mati badahulu, artinya sudah batamuan Tuhan badahulu sabalum batamuan lawan Allah. Sudah batamuan lawan Allah tuh hari-hari urang. Jadi kada gair. Wa ruwiya, diriwayatkan an Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu qala, sa'ala ba'duhum rabbahu. Ada seorang wali Allah batakun lawan Tuhan, maminta lawan Tuhan, mamohon lawan Tuhan, ay yuriyahu maudi'a syaitani min qalbi ibni Adam, supaya Allah memperlihatkan tempat syaitan di hati anak manusia. Nah, jadi wali ini meminta lawan Tuhan, "Ya Allah, perlihatkan pang ulun kaya apa garang bentuk syaitan itu, di mananya anunya, batinggirnya di hati manusia itu kaya apa garang caranya." Nah, di sini dipadahakan, fara'a fin naumi, lalu dikabulakan permintaan si wali ini nih. Lalu sidin melihat di dalam tidur, jasada rajulin, akan jasad seorang laki-laki. Dalam mimpi sidin melihat si laki-laki tadi manusia, sibhal baluri. Nah, balur itu tuh kristal. Jadi laki-laki tadi model kaya berbentuk kristal. Kristal itu kan bening. Lalu karena bening, yara dakhilahu min kharijihi. Sidin melihat dalamnya tadi dari luar. Artinya kelihatan saikungan awak laki-laki tadi tuh. Karena berbentuk kristal. Jadi jantungnya kelihatan, anunya kelihatan, seluruh yang dalam-dalam tuh kelihatan. Terang benderang karena dilihat perkara yang di dalam tadi, benda-benda dalam dari luar kelihatan karena berbentuk kristal. Nah, bening ja kita. Lalu sidin imbah nintu ra'a syaitana, lalu sidin melihat ada syaitan di situ. Fi surati dabda, pada bentuk kuduk. Nah, jadi syaitan ini bentuknya berupa nang kaya rupa kuduk. Rupanya haja mirip kuduk, lain kuduk syaitan, lain lah. Yang salah paham kena bila syaitan, bila ada kuduk tuh syaitan tuh ja. Lain, rupanya haja kaya model kaya kuduk. Katak ja kita. Qaidun, si syaitan tadi duduk ala mangkabihil aisari baina mangkabihi wa udhunihi. Nah, sakalinya syaitan yang kaya berupa nang kaya kuduk tadi duduk di bahu sebelah kiri. Di sini nah duduk, syaitannya tadi duduk antara bahu lawan talinga, duduk bajuntai syaitan sini nah duduk nah. Jadi melihat bentuknya, perawakan kalakuannya nang kaya kuduk. Suah lah pian melihat yang kumpu napa tuh? Ada kulu film kumpu yang kumpu gila nitu judulnya. Ada kulu yang musuhnya tuh jadi kuduk nah pian lah. Empuk-empuknya nah. Bila tahu, tahu tuh. Nah, ada kulu musuhnya. Ingat jua kah nih yang kumpu napa tuh, kumpu gila kah judulnya nitu? Nah, kumpu Hustle jar sidin. Nah, ada kulu musuh yang beratnya tuh jadi kuduk yang lah. Nah, kaya itu tuh bentuknya tuh supaya mudah pian paham tuh nah. Nah, kaya itu tuh penuhnya bentuknya, tapi inya batinggar di bahu. Sama berarti kita katuju melihat jua ya kalo. Nggih, nya lucu pang nitu pian. Nah, duduk di situ. Lahu, si syaitan tadi baisi khurtum, balalai. Nah, baisi balalai. Tawilun, yang panjang, daqiqun, sangat halus balalainya tadi. Adkhalahu min mangkibihil aisari ila qalbihi. Dimasukakannya dari bahu sebelah kiri itu sampai ke hati urang si laki-laki tadi. Jadi dimasukakannya balalai itu dari bahu sini sampai masuk ke hati. Balalainya halus tadi tuh. Nah, yuwaswisu ilaihi, lalu si syaitan tadi mayuwaswisu, manggoda, mawaswas, mampangaruhi lawan si laki-laki tadi. Kaya itu caranya, muda kaya maunjun tuh nah. Nah, maunjun, muda kaya maunjun. Jadi balalainya panjang masuk meliwat bahu sini sampai ke hati sini, balalainya tuh yang masuk. Nah, diunjuninya hati kita nih, diwaswisunya, digoda-godanya, dipangaruhinya. Panjang lagi kisah lah. Tarus ja kita ya kena. Fa idza dzakarallaha ta'ala khanasa. Apabila si laki-laki tadi ingat lawan Allah, khanasa, maka orang tadi, laki-laki tadi kabal lawan belalainya tadi. Nah, jadi kuncinya kita supaya terletas dari godaan syaitan ini adalah bawirid. Bawirid, ada wirid pagi, wirid sore, ada wirid yang timingnya kita. Timing itu misalnya bangun guring, apa yang dibaca, handak guring, ada yang dibaca, masuk ke WC, ada yang dibaca. Seluruh bacaan-bacaan itu termasuk menjadi kekebalan kita dari waswis syaitan. Allahumma la tusallit alaina syaitanan murida, jar sidin. Au lisanan hasuda. Ya Allah, jangan Engkau campur kepada kami akan syaitan murida yang mengintai. Au lisanan hasuda. Wa a'inna ala dzikrika wa syukrika bijahi khatimi anbiyaika wa rasulika sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa syarrafa wa karrama. Nah, al-faslus sabi'. Ini tuntung sudah kisah manakib syaitan. Jadi kuncinya sabuting haja, bila kada tapi katuju muntung digunakan bawirid, kawannya syaitan. Itu aja sudah. Bila muntung kada tapi katuju bawirid, kawannya syaitan. Apalagi dibawa manggibah urang, mamandir urang, segala macam yang kada mangaruan, banyanyi-nyanyi yang kada bermanfaat. Nah, itu kawannya syaitan. Al-faslus sabi' asyara fi bayanil amanah wa taubah. Nih, pasal yang ke-17 pada menyatakan amanah dan taubat. Ruwiya, diriwayatkan, an Muhammad bin Al-Munkadir annahu qal, ujar sidin, sami'tu yaqulu, sami'tu abi yaqulu, aku mendengar ayahku bakisah, bainama Sufyan Sauri yatufu, dahulu jar sidin pernah Imam Sufyan Sauri tawaf, idz ra'a rajulan la yarfa'u qadaman wa la yada'u qadaman illa wa huwa yusalli 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kisahnya rancak kita mendengar sudah. Laki-laki ini waktu tawaf itu jar sidin, ujar Imam Sufyan Sauri nih, bakisah sidin, bila inya tawaf tadi, sapanjangan tawaf tadi, maangkat batis, maandak batis, seluruhnya tadi yang dibaca hanya salawat kepada Nabi. Kadada bacaan yang lain, maka nyaring, maka kadangaran ya lo. Kadada bacaan yang lain, jadi salangkah salawat, dua langkah salawat, tiga langkah salawat, seterusnya hanya salawat dibaca. Lalu sidin ni panasaran, faqultu, jar Imam Sufyan, aku baucap ai, ya hadza, hoi laki-laki, innaka qad tarakta tasbiha wa tahlila. Nyawa ini kenapa kada membaca tasbih lawan tahlil? Kan ada bacaannya tasbih tahlil di situ. Kenapa nyawa salawat aja dibaca? Wa aqbalta bi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, dan nyawa mengkhususkan membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal indaka fi hadza syai? Apakah engkau ada sesuatu yang terjadi di diri engkau sampai nyawa nang kaya ini bakalakuan? Qala, ujar si laki-laki tadi, man anta? Pian siapa? Afakallah. Mudah-mudahan Allah menyihatakan pian. Pian ni siapa? Faqultu, ujar Imam Sufyan, ana Sufyan Sauri. Aku Sufyan Sauri, tuh urangnya mencungkung tuh. Ini tuh. Qala, ujar yang laki-laki tadi, laula annaka zahidu ahli zamanika. Seandainya pian nih bukan orang zahid di zaman sekarang ini, ma akhbartuka an hali, kadalah aku menceritakan tentang keadaanku yang sebujurnya. Wala atla'tuka ala sirri, dan aku kada mengisahkan rahasiaku. Nah, kena aku kisahkan jar sidin. Tapi untung pian, apa nih, cakanya pian nih urang biasa haja, ulun kada bakisah. Cuma karena pian nih urang khusus, urang khusus di zaman ini, ulun bakisah. Kenapa ulun membaca salawat haja waktu itu? Meninggalkan tahlil, meninggalkan tahmid, meninggalkan tasbih, hanya salawat saja. Summa qala li, lalu bakisah si laki-laki tadi. Kharajtu wa walidayya hajjan ila Baitillahil Haram. Aku lawan abah bahaji ke Baitil Haram. Hatta idza kuntu fi ba'dil manazil marida walidayya. Lalu kami singgah di perumahan dulu sebelum sampai ke Makkah. Singgah, sakalinya abah ulun garing. Faqumtu bi sya'nih, lalu ulun urus urusan sidin, obati segala macam, maharagu ai, hatta mata, sampai abah ulun tu meninggal dunia. Sakalinya faswadda wajhuh, hirang muha sidin, buruk lawan hirang-hirangnya. Faqultu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu jar sidin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ghattaitu wajhahu, lalu kututupi ai mata sidin, apa, muha sidin. Sidin ni dalam keadaan luar biasa bingungnya. Bakisah lawan urang supan, kada bakisah kayapa maurus. Nah, lalu faghalabatni ainaya fanimtu hazinan. Lalu aku akhirnya sambil maungut taguring dalam keadaan berduka. Faraitu rajulan, di dalam guring, Ra'aitu rajulan lam ara ahsana minhu wajhan. Dalam guring, tamimpi sidin antara guring lawan kada tu nah. Aku melihat seorang laki-laki yang rupanya sangat baik, sangat elok. Tidak ada rupa seelok itu, jar sidin. Wala andhafa minhu sauban, tidak ada bersih pakaian yang melebihi bersih sebersih pakaian sidin laki-laki tadi. Wala atyaba minhu raihan, dan aku pun mencium bau yang tidak ada bau yang lebih harum dari itu baunya. Yarfa'u qadaman wa yada'u ukhra, berjalan dengan perlahan-lahan. Hatta dana min walidayya, lalu mamaraki lawan abahku. Fakasyafal izara an wajhih, sakalinya yang laki-laki tadi membuka tutup muha abahku. Fa ammara biyadihi ala wajhih, lalu si laki-laki tadi malaluakan lawan tangannya di atas wajah abahku. Mamusut ja kita kaini nah. Nah, mamusut di atas muha abahku. Fabyadda, situ saini muha abahku putih, langsung jar wahini glowing. Langsung glowing. Nah, fabyadda. Tsumma walla raji'an. Lalu si laki-laki tadi langsung berpaling handak bulik keluar dari kamar nih. Tapi fata'allaqtu bisaubih, langsung kuingkuti jubah sidin. Handak keluar tapi kuingkuti. Wa qultu, "Ya Abdullah." Sidin takuni, "Ya wahai hamba Allah, man anta alladzi manallahu ala walidayya bika fi ardil gharabah?" Siapa pian? Syukur banar Allah telah memberi nikmat kepada kami atas kehadiran pian di bumi yang asing ini. Kan sidin orang musafir. Nah, qala, ujar si laki-laki tadi, "Awa ma ta'rifuni?" Nyawa kada patuh kah lawan aku? Jar si laki-laki tadi, kada pinandu kah nyawa lawan aku? Ana Muhammad ibnu Abdullah, sahibul Quran, sallallahu alaihi wasallam. Aku Muhammad, anaknya Abdullah, sahibul Quran. Amma adapun waliduka, abah nyawa ini tahulah. Fakana musrifan ala nafsih, waktu hidup di dunia musrifan, zaliman ala nafsih. Urangnya ngalih ai, balak lawi. Balak lawi sudah. Ujar Nabi, urang ini balak lawi. Nah, menurut di sini, menurut cerita ini kada dikisahkan lah sebabnya. Di kitab yang lain dikisahkan gawian adalah riba. Maanakakan duit abahnya tadi kan bedagang nih, bedagang sambil mahutangi urang, mahutangi 100.000, bayar sajuta. Banyak banar tuh. Nah, iya kalo. Walakin kana, akan tetapi, walakin kana, akan tetapi, yuksiru salata alayya. Abah nyawa tadi yuksiru, memperbanyak salawat kepadaku. Ha. Oh, lalu himung bubuhan riba nih mendengar. Ini berlakunya bahari aja. Falamma nazala bihi ma nazala istaghasa bi. Manakala terjadi lawan abah nyawa yang terjadi saat ini, waktu handak terjadi itu nah, istaghasa bi, inya sampat minta tolong lawan aku, baucap minta tolong lawan aku. Ya Rasulullah, jar abah nyawa baucap, tulungi ulun. Baucap nang kaya itu. Nah, wa ana, jar Nabi, wa ana ghiyasun liman aktsara salata alayya. Aku adalah menjadi penolong bagi urang yang katuju memperbanyak salawat kepadaku. Nah, ini yang kita nih lah, yang banyak dosa nih nah, penting banar. Fantabahtu, imbah nintu aku tabangun, jar sidin. Wa idzan, sakalinya tiba-tiba, wajhu abi, wajah abahku dasar bujur qad ibyadda, dasar bujur-bujur glowing waktu itu. Oh. Jadi tadi kan mimpi nih, sakali tabangun dasar sesuai lawan mimpi, ibyadda. Wallahu a'lam. Insyaallah kita sambung. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا رب واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.